going back. Igear inye iti fast forward. Jesus. Akadanga ngoba ungayophakamisa insimbi. Ujime. Upaleke wenze yonke into, but the gear you1 iti fast forward. Uyahanjwa. Praise the Lord. Uhamba amadoda nezoso. Madoda aziwayo. Uhamba somashishini. Madoda nemali akangakwazi uyithenga idebe ayinqandi ingakwazi ukwenzeka. Madoda nayo imali. Amen. When you ask the age, ifika indoda isithi 70 million in my bank. Amen. It doesn't tell you the age. Ixelela nge 70 million in the bank. Ngoke ne 70 million. Kwakufika ukufa. Ufika ime nemali yakhe ebhankini. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nalo 70 million in the bank. I end up ingakwazi ukwenza nto kuyo. Because uThumbali ekufeni apho siyakhona engcwabeni kule ndawo sizawuya kuyo ithi akukho planning, akukho muntu uzawuba nezicwangciso ezithi ngedate ethile lezinto ethile ngedate ethile akho zicwangciso. Ngoko ukuthi only engcwabeni apho uyakhona akho zicwangciso, ayikho knowledge onayo, ayikho wisdom ozayi-applya kwizinto zakho. Zonke ezo zinto ubuzinikiwe zezinganeno kwengcwaba. Yile nto funeka into oxa uyenza uyenze usebenzisa i-wisdom oba le nto ndiyenzayo zithini iziphumela zayo. Amen. Noba usijonge iziphumela. Amen. Ungashwaqi nje. Uhamba nje uyashwaqa kanti akuzazi iziphumela zalento uzibiza uba ukunye nayo. Andazi uba ndiyavakala nayo. Amen. Okwesibini, into eyenzekayo yinto yoba wawuba izwi lenkosi lithethwa, funeka uyinike izwi lenkosi room and allow the word of God likusebenza. Amen. Praise the Lord. Allow that word of God likusebenza. Ukwenzela uba xa likusebenza izwi lenkosi singekho thina apha, uwedwa noThixo wakho ukwazi uapply the same word ubukade ukuyifumana. Amen. Andaziva le nto ndithetha. Amen. Same word uyifumanayo, you apply the word of God. Ukwenzela into yoba ibe ngumphako wobomi bakho kule ndlela uzayihamba. Jesus Christ. Praise the Lord. Ulapha wena uzohleka. Amen. When the time oba kuthetha izwi uyancokola. When the time kuthetha izwi uyabheka. Amen. Instead you focus to the word. Inabalulekileyo kujonga oba eli lizwi lizandinceda entweni. Amen. Uzohamba apha endlini yakho uzofundekela. What is that? Praise the Lord. Hallelujah. Uzohamba apha endlini yakho uzokwenza. People of God, the powers of darkness zikwi-agent. Amen. Uzakuthuka kule minyaka nalowa bungamcingelanga. Praise the Lord. Uzakuthuka. Nalowa ubusithi hayi akumcingelanga uzakuthuka. Uthuka ba chinthiza nobani kanti aba bantu kudala besetyenziswa into okunayo bahlela apha kuni ezimfanteni. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Funeka ufunde into yoba rathi uhambe wedwa
Kunoba uhambe nebhanchi yabantu abakunyathela abakutya izithethe. Amen. Hamba wedwa Jesus Christ. ukwenzela into yoba ungaluzi ngenxa yabantu abanemission yabo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bopawula imission yabantu ibakho kwindidi ijonge political party. Amen. Do you think those people, they left the ANC, they joined the MK party? Amen. Abantu bayamthanda ubaba bonke. Amen. They went there because bajonge iziqu zabo pha abangakwazi uzifumana kuleli party. Amen. Everybody usolela kuwe because enento ayijongileyo oba yintoni endino benefita here. Jesus. Suthi uyathandwa bahamba nawe abakuthandi bonke. Amen. Oh, Jesus. But when you are a child of God bathande bonke Amen. kodwa ungabathembi Yeah. because umuntu kulula nje vela switche. Kulula nje umuntu avela switche into. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kuthiwa hayi akho liza kwenzeka. Kudala nabanye kwenzeka into ethile akho nisi iza kwenzeka. Praise the Nyonyo. Lord. Nyonyo. Not this time around. Mighty God. Not this time around. You attack, they attack. Yeah. Uyakeka. Uyancuma nami ndiyancuma. Praise the Lord. Ah, same energy. Never uhlale nomuntu demonic. Amen. Amen. Umuntu demonic ifana nesilwanyana osifuyileyo pha esizabetha ngomso. Amen. People of God, listen to my teachings. Amen. Listen what I'm saying. If uhlala nomuntu ifana nomuntu uthi hayi right ulungile. Ungumuntu right. Akasingumuntu right xa engasindiswanga. Amen. Because there is no fear. Kukho abantu abangakasindiswa. Amen. Oh, Father, deliver us. Kha uchopa kuwe enhliziyweni ubuze uba ingaba ndim na. Amen. Akusindiswanga. Oh, sindise baba. La hleli natha hleli phakathi kwabantu abasindisiweyo. Uthi lo mbhali ndihleli phakathi kwabantu abanomlomo oyinqambi. Nam ndahlala phakathi kwa. Ndithetha kwabantu kudala behamba nam bayahleka abanayo uKristu. That's why usoloko ukhalaza akho nto ungayikhalazeleyo ngoba kubizwa le enkonzweni ukuthi kuza kwenzeka into ethile sine conference ngento ethile kufunwa le xana phambi kwethu uyayivuma in the closet xa udibana hayi andizibhatala mna ndizikhupha kodwa nangaye epasikeni. That kind of attitude yaselokishini. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ifana nabantu baseGugulethu. Abantu baseGugulethu bayathanda uyazi into zabantu. Yeah. Yeah. I'm talking about Gugulethu people. Ndiyabazi bakalanga ndiyazi babathanda ukhupha mali. Ulanga lo, ulanga mntaka mama ngaphandle kwakho noLuyanda
ngaphandle kwakho. Abanye abadingakanga ndibabize. Uyathi ubhizi. Ukhona nomuntu amqweqayo, uyamnyonyozela. Andimazi unyonyezela. Akuzuxelelwa ndim uba ngubani lo amnyonyozela, but kodwa ukhona nomuntu wakalanga amnyonyozelayo. Ndiyabazi. Amen. People, they always want to know what are you doing. Amen. Buya Paula, the most of ladies zaseGugulethu zitshatana. Amen. Oh, amen. Uyaphela ekhaya. Hallelujah. Oh, amen. The most of them, kubani ozafuna utshata wena ekwazi uba ungumuntu onjani. Ya uyi-one into waseGugulethu othi amen nankuya glasses andazi uba uthi amen because efuna undisusa okanye uthi amen because oyisithi evumelana nento endiyithethayo. Praise the Lord. Praise the Lord. But where I'm going, I draw your attention to me now. Amen. Now I can preach the gospel now. Amen. Hallelujah. Amen. But mankabezele ngelithi, you people, umntu makaqoqoshe into yakhe. Amen. Amen. I'm serious now. Jesus. I'm talking to Tigo Christ. Le nyoka ilapha kuwe, iqoqoshe. I still remember eGugulethu, ndiseGugulethu, ndishumayela pha, the most people abebesiza pha emvuselo babefuna ukhululwa kwizinto abebeyozithatha ngokwabo. Amen. Immediately usadiva ungekathethi inyani, uSathane uza ku-expose. Andazi uyiva le nto. Amen. The minute ufuna apply mind yobu clever, akho ziclever kwizinto zikaSathane. Amen. uSathane uza expose yo. Praise the Lord. Amen. Hlala khabumnesa ngo. Uza expose wena. Amen. And when he expose wena, nam zokhupha inyawo. Xa funeka ndikuncedile. Amen. Okay? Because kaloku sihleli apha sobabini. Yes. Uyazazi oba amaphupha akho mabi. Yes. Hello? Amen. Uyayazi Lord. You're acting ngathi amaphupha akho awamabi. Yes. Praise the Lord. Amen. What I'm going through mna Yes. is mine. Amen. But I tell into yoba akulondixelela. Because wena uzaba ingozi to yourself, emntaneni wakho, ebantwaneni bakho, uphinde ube ingozi to ecaweni, ube ingozi emsebenzini. Amen. Xa ungenabantwana. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, nangoku amen yamtsala. Akutsho ngokupheleleyo uthi amen. Uyamtsala amen. Praise the Lord. uSathane uza ku-expose wena, not mna. And be careful, Fula, when uthetha nabantu abademonic, namagqoyirhakazi. Amen. Especially amagqoyirhakazi. Amen. Be careful. Yes, sir. Umntu makangafuni wena umxelele ngento zakhe. Nguye efuneka, because ngomso uzawuthi xa ethetha athi kuthiwa. Amen. Oh, Jesus. Uthi umfundisi. Yazi ba iproblem lapha kuyi. Oh, Father, deliver us. Usincede baba. Bobo, write this one down. Get in the book. Uzumkhumo. Owileyo. From now, beke pasike. Ubheka ngapha after the Pasika.
owileyo ngoku gqwekakazi andiyi nokuyo kungcwaba akho mntu walapha akho mfundisi apha ozobheka akho member yale ministry ozoya pha hayi wethu akuzuba ku-two face here. Amen. Child. akuzuba ngu-two face. igqweka makubheke eprison kokhangelwa i-prisoner warders ziyokungcwaba uba ngaba zokungcwabile ngokontathu ufike umzimba wakho ngo-8 or quarter to 8 quarter past 8 sebegqibile babheke emangcwabeni kosithethe sika-uncle lapha item number 6 kanti njengoba uhleli lapha ku-item number 6 uzawuthetha. Praise the Lord. Andizuyenza loo nto. Amen. And ucimeza andizusurvive ngenxa yakho. Andizuyenza loo nto. Amen. If you are witch, you are witch. I don't want to associate with any witches because ziyingozi. Now let me finish. Why I'm saying this, I want you must listen. Ungahlala kangaka ungazilungisa kangangoko. Now, amen. Ungahlala ungamane usenje nje umane uphathe ubeka inyawo uphinde wenje nje uphinde uliyeke inyawo. I'm telling you the truth. Praise the Lord. You temper me and you temper my family, I'm after you. Amen. Simple. I don't care who are you, I'm after you. Simple. Praise the Lord. Hallelujah. And that's not my nature. Oba jigeleza bendi jigeleza. Break no friendship. Amen. Bendiqimba ungumntu kanti xana kusenzeka izinto zenzekayo kuwe. No man, uzoba ingozi kum. Amen. The minute uphupha ufakwa ubaptism edakeni and then uzothula uThixo wakhe because is where they taking your soul phaa kwala baptism. The minute uphupha upregnant ibe ngathi uyadeliverisha apha emaphupheni ujike uthula uThixo wakhe ungayithethi loo nto, which means you already married with Satan. Uzawuba ne spiritual body. I mean, spiritual husband. Actually, unaso spiritual husband already. Jesus Christ. It's not because yadala. Amen. Unaso. Yeah. The spiritual husband singamane sikuyela back kuwe. Listen. Amen. Once the spiritual husband simane sikuyela back, you must understand when you corner the connection with them. Amen. Are you with me? I'm tired with the small witch. I want to show you now. All the small witches, I'm going to deal with them. Amen. Praise the Lord. Kanti njengoba ungaphunyelelwa nje is because uhlala meeting kunye nabantu abarong. Oh, Father, Sizakwenza ukuthi kanti le meeting uhlala nabantu abarong abahambayo babheke kwezinye indawo. Ubizwana kwazi next nonsense. Rather sibe by 8 people of God. Amen. Si clean, si 8, si enjoy. Amen. Bubugwirha nobi uthi kana ucinga ubonakala into yoba isiqhele. Yonke into yenza ngesiqhele. No fear. Amen. Nothing. Because kwa same you uyakwazi uyodiscussa kwa same person. Yohlala meeting kunye naye. Ngam thetha ngam. Christ. Manje ndithe ngqa uthini ngoku?
Kukwinto apha nansi ngathi kanti zezi-witches zithumela into apha epokothweni. Praise the Lord. Mandijonge ke ngathi kanti hayi ndiyabethwa apha. Bakubetha aba bantu, bakubetha aba, bakubetha ubehleka. Amen. Ungayogqama, ningayogqama. Hayi, ningayogqama. Hlalani phantsi, bambani imichamo yenu. Andikagqibi ngani. Ndithi ndigqibe ningahamba ke ngoku. Niyogqama, saniphuma, bangaphumi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kudala ndithetha le nto. Yeah. And ngoku ndiya-acta. Yes, Lord. Amen. Ungaphindi uyogqama mem. Uthi yovala icama sulivala suphakama. Andizumnika mic yena because ibingumoya. Yes ma'am. Ndibulisa utata nenkonzo. Into enzekayo tata. Bulisane uyithani amen. Bamincile bacimba uphuphe nabo zobabiza. Abantu bayaminca. Uyabona behleka ucimba bayahleka kanti umincile. Mincane ungawabiza amagama bayeke. Ngena nantsika. Ngoba uvuvuza babhala phakathi. Into enzekayo tata. Bekufanele into yoba ngabana khona oluhambo ndingalaziyo kufuneka siye kulo. Then kolu hambo tata funeka upakishiwe. Ekupakisheni tata ingathi siphume siye kwelinye igumbi, but kweli gumbi kumhlophe. Ku-bright nepaint bright, but uyathandaza, sithandaze tata, sithandaze kuvele kunyuke inkungu. Ekunyukeni kwakho inkungu ndivele amehlo wam tata bengathi afuna ukwengulwa. Uthi ke wena ke no linda 10 minutes uzawuba right. Emveni koko tata funeke siphumile sihambile. Xa sizawuhamba tata kukho igate. Ezi gate tata zivaleka kanje zivulwa so. Zitho. Yes, but kata indlela le gate iyo tata ingathi zezi gate zinentsimbi eziqinileyo. Sure. Zinolomqokozo, zibotshwe ngomqokozo ezi. Kunabamama bangapha deal with you. Kwegate. And ke ngoku ukuza kwabo abavelanga into yoba ngobani baze ngamacala. Banale nja bahamba nayo. Ayonja nje zezi nje ingathi zingaka njengamabhaku. La nja tata indlela enespeed ngayo. Inkulu ingaka, inkulu inhloko yayo tata lanja. Ingathi yeyami inhloko yami like yomuntu Inkulu engaka. inkulu tata ingaka. Ingaka. Lothi ingaka. Ingaka. Inkulu tata ingaka lenje. Wabuthi njalo. Ingathi zezinja yabona izinja abantu. Yeah. Ingathi zezinja bekhezatya abantu indlela lena inkangeleko yayo ingayo. But libhaku. Ibhaku. Yes tata libhaku. Lenje abamama bamane njengoba kufuneka uvulwa le gate njena. Akhupha lenje ba mayibheke ayize pha kuthi. Iza pha egate nesiphumile mfundisi. But lenje yakhutshwa ba mayize apha. Izoluma, but into evenzeka tata ndiminxisele ngegate. Ndayiminxisela ngegate ndenza sure but abe le gate ingehlula but ndayiminxisela ndathatha lo mqokozo ndayibetha ngalo mqokozo. When was it? Lombono. Uboneni? Izolo tata, izolo elinye tata bakuza. Izolo like Friday tata. Friday. Yes tata. Okanye Friday kuzawusasa. Saturday tata. Uyayiminxisela. Siminxisela le kati. Friday tata bakuza sibe Sunday. Saturday. Uyayibetha. Abamama tata benza babiza umphakathi. Babiza umphakathi phaya but ndibavela pha. Bangapha abamama. Banicela tata. Esethi ba aba bebethumela inja. I think that about 3 or 4 but bame bohlobo. Ngomnye ngapha. I wonder akukho wena ba. Lapho azibuza ba akukho napha lapho.
and ke bazifihlile uba mandingababonanga babonanga. Babiza imeeting tata phaya bahamba bonke bakhwaza speak uba bayobambisa nto. Ndivuke tata sithi aninayo ilicense. Ndibizelwe ndathi license aninayo. Ndaphakama ndisithi license because abanayo license. License abanayo. Sithi abane license. Authority. Yeah. No, ubalisa ngephupho lakho noxoxa naye iphupho something. Amen. Same person. Asima asizalani nani? Yeah. Anophupha wena. Awuzongoxweka u. Amen. Uzalani nawe upha nje ungene emaphupheni ethu. Funani emaphupheni ethu? Jesus. Huh? I don't want to lie. Ethi ndikuphuphe ndizabetha. Huh? Now, uyayibona yonke le nto? There's the kukhona. Yes. Yeah. Bethinja. Betikati. Yo ndayibetha lakati. I just want to tell you, ibifikile so mandikhawuleze the actor uba ngaba ndi act izaw actor qala. Amen. Izawubetha mna qala. So ungandi blame. Hey utata kaloku ngala xesha bundithuma uba mandiyenze ndakana sika bengakho nditestayo mna. Amen. Bengakho ndize ngakum ndiqoma uzophinda wena ukhale uthi mna ndinantsikile. Yabona so umkile apha kule nkonzo uthi ndingenamfazi nje kungenxa yala tata. Jesus. Nikhangeleka nice ngoku kodwa xa nimkile. Amen. Ngenxa yala tata. I'm telling you. Now, shall move on. Amen. Andifuna hawa abantu ufika undixelele uba bendiza kuthi. There's problem now. Sukuthi bendiza. Yeah. Sifuna uba akwaba bendiza kuthi this and that and that and that. Yes, asifuna ezo zinto. Amen. Umuntu makaxelele nje nithi makavela acte. Hallelujah. Amen. What do you mean when you said umkhulu lo muntu ongaphakathi kunomuntu ongaphandle? Uthe uthini xa usitsho? Why lo muntu ongaphakathi ungamsebenzisi? Amen. Ivela gwala nansi lifuna usekenzelwa umfundisi. Yeliva lifuna ulungiselela umzi wayo libhisimani. Yeah! Chigwala. Oh, Father. Chigwala. Gwala ifampo kondi. Iyo. Gwala. Kanti ke apha kule nathi igwala kulonini. Amen. Siba asibe sinaxesha loba sithini. Praise the Lord. Amen. Ifana nomuntu othetha too much. Singomuntu lo. Yeah. So thetha too much. Action. Yes. I'm very sorry, sir. Bangaba. Kodwa ke bendithethile nawe. Kodwa ke ngokufuneka ndiyenzile le nto funeka ndiyenzile. Amen. Ikati ingene ngo-1 endlini yam ndingayazi uba ingene njani. Ikati. Kati hayi zikati ezasenext ikati zibrown and white. Amen. And white ikati zasenext. Ayikho ikati njeya. Naxa itheni nantsika xa ijob nantsi manje. Itheni xa nantsika ibe njani? ijonga kwi-wall that iphinde isijamele.
iphinde ijike ijonge eholeni emzuzwini iphinde isijamele. Nijamele ba izokwenza ntoni? And ibingakhali ezikade dade. Esasikhalo isitshileyo okugqibela lawo esasikhalo sikhale kanye. It was like a person, it was not ikade. Ucwenga upupa bano udabawo lo makazi lo Simchazi. makazi bano Simchazi dad. Simchakazi nkosikazi kabhuti Yi-sister kamakhulu dad. sister kamakolo Yes, sir. Simchakazi upupa okay yeah upupe usimchakazi uyandicenga uyoguqa pha kumeni ucwenga uyandicenga khawuletha abasimchakazi aze ahlale after 3 years ucwenga athi hayi utata wabetha usimchakazi Singena makhulu njengo. ngicela usimchakazi azobetha mna zabetha okanye makaye ku-Fox uFox uthi uzambetha athandaze uFox. Praise the Lord. Amen. Funa ujonge jonge nalo mntu uzayo gidise naye apha phambi kwakho umjonge ban Muzi dad. ban Muzi dad. Musa Yes sir. brother wakho Yes sir. Dad. uyibonile laa nto ubonise yona Dad. yebona uba bafuna umenza isithunzela Dad. It's unfortunately ifamily wanokwazi utshintsha. Family you can't change it, Amen. but funa uyibethe ifamily kose mayisithande. Utsho uMarketis, Daddy ndizaba khona every Wednesday. Ndiyaphangela ngecawa but Daddy every Wednesday ndizaba khona. Kose mayisithande Daddy. Ndikoma eMarketis uzondibetha nge-psycho. Betha mna nge-psycho. Praise the Lord. Amen. Now, let's go to the scripture quickly. Okay. Verse 28. Yeah. Ke kaloku emveni kwezi zinto Emveni kwezi zinto. malunga neentsuku ezisibhozo wathabatha uPetros noYohane noYakobo. Wathabatha uPetros noYohane noYakobo. Wenyuka nabo. Wenyuka wayentabeni esiya kuthandaza. Yes. Kwathi ekuthandazeni kwakhe ubuso bakhe babonakala bubumbi. Amen. Sawumaklavisi ethi bathi bakuphakamisa inhloko ababona mntu babona uYesu yedwa. Praise the Lord. Sibheke pasi ke. Sibali days ukubheke pasi ke. Amen. uYesu uthathe amadoda phakathi kwamadoda Amen.
wathatha amadoda amathathu wenyuka nawo intaba wathi awufika bathandaza. Bathe mzuzwana sebefikile Jesus. kwavela the great cloud Yes, Lord. Amen. yehla phakathi kwabo, baphathwa luloyiko Yes. bozela at the same time Amen. because the glory zange bakwazi ukumelana kunye nayo. Amen. Ithi iBhayibhile bathe xa behleli besajonge lo kanti uYesu uzoxelelwa kungena ngophulo lwakhe lokungena eJerusalem. Amen. Thank you, Oba Jesus. ngoku uzawungena kule Jerusalem, Yeah. akuzuphuma uhamba ngeenyawo zakho zombili. Kodwa uthi unobalisa xa ebalisa ngesiGrike Yes. uthi wayezoxelelwa nge-Exodus. Amen. Oba you need to be Exodus from kweli lizwe. Kana ephumela yamxelela into yoba uzoyobethelelwa, Yeah. uphume uzawuvuka Yes. ngesuku lesithathu. Yes, Lord. Emveni oba uvukile uzawunyuka uyokuhlala ngasekunene kukaBaba. 3 things abazomxelela zona aba bantu. Kodwa uthe esathandaza Yes. bangena ngapha kwama uMoses. uMoses emele abaprofeti ngapha kwama uElijah. uElijah Amen. Love prophet. emele abaprofeti. uMoses emele umthetho. uElijah emele abaprofeti. uYesu emele inceba. Jesus. Bama phambi kwabo. Praise the Lord. Bama. Hallelujah. Amen. Ithi iBhayibhile ekubeni emile. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ekubeni emile. Come. Ekubeni come so iphethe mic. Amen. Ekubeni emile. I want another mic. Open another mic. Praise the Lord. Uba yikho iCordless. Zip. Come. Nobabini. Amen. Ukanelisa lokhu uzasikhatheka ibhedi. Praise the Lord. Because ungumchweli. Uke wathi ungakulo Yesu yena. Praise the Lord. Aha. Bathi bakuphakamisa mele. Yes. Ababona muntu. Babona uYesu yedwa. Amen. Kenani basobathi. Manje. Angiqondi abantu bayakufa tata. Ngoba into apha zimbili. Mfene. Kalama discipline. I want you to see something. It's a Bible. They felt sleepy. Ngoba kule vision mayibona. Come forward. This supernatural activity eyenzekayo apha. It's taking a toll on their body. I want you to see something. Elijah and Moses came to put an emphasis that God, that Jesus rather, was to fulfill a supernatural task in the natural realm. Yes, sir. Yes. Now, Yes, sir. this was an accomplishment. Listen, uzawuqanqatha igazi kufuneka liphumile. Yes. Azomomeleza. All right. Yes, ngena force. ababonanga mntu Babona uYesu babona yedwa. uYesu yedwa. Yes. Praise the Lord. Ithi le Bible Jesus. bathe xa bemile. Praise the Lord. uPetros wabona uMoses ngapha. Waphinda uPetros wabona uEliya ngapha. Benxa yamandla ebekhona in that place
uthethe ngephanyazo ngesituphe ngephanyazo uPetros kasimbola amehlo wabona uYesu yedwa. Praise the Lord. Sometimes amandla kaThixo kayisiza afuna focus. Yes. Because ibalekile indlela oziposhela ngayo kuKristu. Akafiki Thixo namhlanje but uphoswe because ukhona ngestu but inhliziyo ayikho apha. Yeah. Praise the Lord. Before we get, Yes. let's masingene ngenyawo lokuloba because Amen. kukho abantu abasimameleyo Yes. abangekhoyo. Amen. And kukho abantu abayi-understanda i-scripture Yes. more than sis understand. Understand the child. Now let's start it. Yes. Kule ndaba Amen. yakaKesari yakaFilipi. Yes. Le ndaba yindaba yakaKesari yaseKesariya yakaFilipi. Kule ndaba uYesu udla ngokuza kule ndaba Amen. ezothandaza Yes. kunye namadoda akhe. But namhlanje ube khona umahluko apha emthandazweni. Amen. Yes. Eyona nto esiyibonayo Sikule ndaba. today it's more special. Praise the Lord. Ngoba kaloku kule invitation apha. Praise the Lord. Akuve kwathathwa wonke umuntu. Praise the Lord. Remember bahamba noYesu. Praise the Lord. Oko bembona uYesu. Praise the Lord. So iBhayibhile ngoku isixelela uba then they saw someone else. Praise the Lord. It means ke ngoku into yobana njengoba ilutshintsho lwakhe but babona uYesu after. People of God, abasambona uYesu ngalendlela abamanzi ngayo nangalendlela abamqhele ngayo bebehamba naye all the time. Foolish. Yes, sir. Yeah. And foolish lose the focus. Amen. Kukwinjongo kaThixo Amen. ebangele oba uYesu makanyuke intaba. Praise the Lord. Andazi uyandivana mfundisi. Amen. Kukwinjongo apha Yes. yakaThixo oba uYesu uzoqelelwa. Oba ngophulo uzawuphuma apha abheke ebantwini. Kodwa njengoba ezawuphuma ebheke ebantwini akasobaphinde aphile. Uzokhotiswa ngamanye amazwi. Uyamazi umuntu xa ekhotiswa izinto atomntuli nazo izixhobo makhothi kaThixo thabathani isikrweke somoya oyingcwele. uYesu uzokhotiswa apha ngoba ekhotiswa apha uyahamba uYesu njengoba la madoda efika mabini azomkelela ayamkhobisa ayamfukama uYesu oba engena eJerusalem akakwazi umelana nezinto azondileyo. Uthina mfundisi? Usathi uzawukhotyiswa uzawunikwa amandla ngoba uvile into yoba ungena kwakhe eJerusalem akazuphinda aphume ezawuphinda ehamba ngeenyawo zakhe zombini. Sathi sibone ethandaza ngokuyayaza amandla kusemthandazo. Amandla semthandazweni. Nanga uyabashiya yayona nje bathi bawufika ababona yena babona uYesu yedwa ngoba babona umuntu othanda bayayazi ngapha kothandazo there is salvation ngapha kothandazo ungakhululwa. Hallelujah. Come. Ngoko i-invitation. Yeah. Praise the Lord. Kuyafuneka ixesha loba xa ulungiselelwa indlela. Praise the Lord. Kufika abantu abanobuchule, fika abantu abakhulu, abantu babekhe bayahamba le ndlela bafike bakuqalela uba nantsi i-road map yakho usukela apho ubheka phaa. Kodwa kule ndlela qiniseka into yobana unawo amandla ngoba funa ukunikwa amandla amatsha uthi uya-recharge uthi uya-reset ngoba kaloku uzawungena kwezinye izinqingatha zobomi bakho yenye ichapter azawungena kuyo kodwa yonke le nto ulungiselelwa esentabeni kungekho abantu baninzi ngoba kaloku ayonto efanele uba iwitnesswa ngumntu wonke. Praise the Lord. Kunyanzelekile xa uhleli kuYesu, praise the Lord, uzawubona yena yedwa. Ithi iBhayibhile yethu uba iphile nto amehlo umbangi nomgqibelezi bokholo lwakho. Ingxaki
ingxaki apho mfundisi Yes. yile gamente. Yeah. Yes, Dad. Nantsi ingxaki. Yes, Dad. Le gamente ibona umpostile. Yes, Dad. Le gamente Ayimboni uYesu. ayimboni uYesu. Ayimboni uYesu. Le gamente ayithandazi. Yes, Dad. Yeah. Ngoba ijonge ukuthandazelwa umpostile. Yes, Dad. Le position Yeah. kujonga umpostile. Bajonge inyathelo likampostile. Abajonge inyathelo likaYesu. Isibonile uNkulunkulu kwanga ukuhamba kwam ndingahamba naye. Kwanga ukuzama kwam ndingazama noYesu. Because indlela that's why they misisha nje. Bajonga abantu abajongi uYesu. Kodwa bathi bona babonisa ababona umuntu abona uYesu yedwa. Yena nje sithuka uba ubani. Uyathanda. Uthi makancane. Because uyababona ifakhaza. Isebantwini. But uthoma uyandithanda. Uthi sincame. Uthi uthwale. Athi umthwalo ngoba ukunika isithaba sokuthandaza. Uyayibona uYesu into yaba. There is ngamanye amaxesha kuthinga intaba. Kuthinga kushipho zishe. Uphela entabeni. Ngamanye amaxesha kuthinga into yoba ushiye i-comfort zone. Uphela entabeni. Ngoba kwi-comfort zone sasumbono uYesu. Yesu akafumana enye i-comfort zone. Thunisi, silapha entabeni. Yes. Nansi into uMoses lo ufika apha entabeni. Yes. Naye wayenayo intaba. Yeah. Awayedibana noYehova uThixo. Jesus. Ngoba ufezekise into zikaThixo. Funeka ube nentaba. Odibana noThixo kuyo. Nansi intaba maRhamente. Kuba olukhulu uYesu azongena noma afe. Sonke funeka siye entabeni. Praise the Lord. Akusedinwa kusentabeni. Yes. Indaba ke ziyahluka. Maybe intaba yakho impilo yakho. Maybe intaba yakho zi-problems ekhaya. Maybe intaba zi-finances. But uYesu apha, if yamkhosela uYesu apha entabeni, emfasi kaYesu apha kumthandazo. Because umthandazo wekholo ufuna ube yibomb. I-powers of darkness. Awuthandaza fana nomuntu ophethe i-dynamite. Uthi umfundisi ukhetha bani Amen. apha namhlanje. Uthi uYesu uzowuxelela Yes. ngophulo lakhe. Amen. Ngoba sibheke epasikeni. Yes. Kule meeting Yeah. yaka Elijah Yes. kunye noMoses Jesus. bamnika imap Amen. ikhotyiswe pha Yes. imap yakhe Yes. oba uzawuhamba uyonyathela kwezi nkundla zakaPilato unyathele zonke iinkosi bamnika imap. Yile nto xana eyibona indebe Jesus. kodwa le ndebe uza kuyisela eGetsemane. Aha, yes. Ngoba kaloku le ndebe le ilungiselela umnikazi wayo. Yes. Praise the Lord. Nanku uyasuka ebafundini bakhe. Yes. Praise the Lord. Uhleli nabo. Praise the Lord. Bambukele ethandaza. Bayamazi uyathandaza. Kodwa namhlanje, just namhlanje, ngoba kule divine appointment ibibekiwe nalamadoda bengayazi uba kuzodityanwa nabantu. Umfundisi uFula ubuyamamela kakuhle uthi uYesu uthandaza unusual. Amen. Ngoba apha emthandazweni kukumahluko komthandazo ngoba lo mthandazo uhamba nombono ngamadoda asekhaya. Amen. Lo mthandazo Amen. yile nto omnye umbhali baninzi abangakuthi Yes. ngoba kukho amadoda esingawaboniyo. Isinqondo mahebhera thina sinamangqina asingqongileyo asingawaboniyo. We've been surrounded by the cloud. Praise the Lord.
ngamanye amazwi kanti unikwa le ndebe because unikwa protection, because unikwa coverage yomzimba wakhe ngoba ungena kwakhe le ndaba isekungenele uthi xa uphuma uphethe ntoni, uphuma ufumene ntoni ngoba iproblem yabo babona abantu ababona uYesu bashiya izinto zikaYesu balibala kufuna izinto zabantu, yayenza abantu izinto ziyawa, yayenza abantu izinto ziyophuka, yayenza abantu izinto ziyaphoka kodwa uYesu babona yena babona abantu. Ingxaki mfundisi Yes, worship. Yes. yes. Kanti njengoba umposile nje uyaworship. Yeah. Ilapho. Ingxaki ikwiposition. Sekyarike. Praise the Lord. Ngoba bayalibala abantu oba benziwa babe ngamagosa enyaniso. Amen. Ngoba xa uligosa funeka uhambe unike ingcelo ngobugosa bakho. Oh, Jesus. Kanti njengogosa ugosa akusagosi ngendlela efanelekileyo. Makisingene kwiindawo zeposition. Yes. Njengoba sukunika ikhola ufuna uzukiswa sayilibele iposition oba ungumntana kaThixo. Abantu bakwazi ubona uThixo, babona umfundisi, babona iposition. Yes. Ingxaki yeposition. Praise the Lord. Iyeka abantu bakaThixo bahlala bekuloo ndawo. Praise the Lord. Ngoba kaloku kukho laa vesi ethi uPeter, praise the Lord, xa bengena apha kule tempile bajongana nalaa ndoda. Le ndoda iyekwe ngamadoda neposition apha kulo mnyango. Akho nendoda enye eyamsondeza kuYesu. Akwabikho ndoda ethi wena njengundlwini apha yawungene phakathi. Ingxaki yethu inayo. NakuPeter engena etempileni. Yes. Ufika kukwindoda Jesus. ifamily yakhe emenga le ndoda. Amen. Imali le ndoda ibhatala ii-bills zayo. Jesus. Bayazi oba kutyatyiwa ngale ndoda. Ngale ndoda. Batongena ngamadoda athi siqale. Abantu abanothixo uthi uyobajonga ungakwazi izinto ziwe. Athi amadoda siqale igolide nesilver asinayo kodwa net Esinayo. Tata, kufika elinenekazi elaziwayo apha esixekweni. Sure. Into yoba the beautiful lady Yes. eyaziwayo ifika kwiqula elaziwayo into yoba linomnikazi walo. Lifika kwiqula elaziwayo into yoba likabawo uba uyakopa eli qula noba uyaya kulo ngexesha elithile uyayazi into yoba linomnikazi walo. But ngemini ethile uhlangana kufika uYesu because unide iposition kabawo yakho abaxelela into yoba lekabawo yakobe ufika uYesu usipositionile. Fika uYesu usipositionile. Fika uYesu uthi ndiphe kulowo manzi. Uthi ndiphe kulowo manzi ngoba ujonge umntu ozofika kweli qula kuthiwa lekabawo yakobe. Akalindela kuYesu. Akalindela kuYesu. Akalindela kuYesu. intombazana Yes. bahlanu amadoda Yes. onawo Yeah. nale unayo asoyakho Jesus. umuntu yajike ibeka umphatha ewubeka phansi yajike le ntombazana yajonga kuYesu yathi ndayijonga yathi wena ilekulu ngoba wayekwazi ukusela kwe abakula nabantu bakhe. Yes. Kanti intombazana eyayisaziwa apha eMagdalene ukuba he's a prostitute. Amen. This lady has been given titles. This lady ibalulwe ukuba iyaziwa inento eyenzayo. I want you to look at something. One of the first encounters with Jesus was at the table. Ngoba kukho umuntu onetayitile apha etafileni. Yes. Auntie, wouldn't this jar of alabaster oil be sold off
ihambe iyofida the poor. Ngoba uJudas unetitle. Abantu abanetitle sometimes often mistaken their title. Bacinge famba ititle yabo izabanika the higher title without knowing that sometimes the title blindness, and in its blindness you can lose the ultimate title. Now Zinto actually uluba ngamanye lentombazana ofika uYesu waphala phansi wathi ke yevula amehlo enyusa intloko akabona mntu ubona uYesu yedwa. Sithi kanye kwexesha lale title njengoba bejongene abantu, praise the Lord, ngoba kaloku apha emhlabeni njengoba siphila sinendlela yobatreat abantu, praise the Lord. Abanye abantu zizilegs zethu, thina singamaster bazo, praise the Lord. Kodwa kwenze umnqa, praise the Lord, xa kubhekwe ekhaya, xa sifike ekhaya iititles ziyatshintsha. The last person becomes the first person, praise the Lord. Athi yena uLazarus kajonga ehleli phasi kwesifuba sika-Abraham ngoba kaloku ngenxa yetitle yakhe ibingahoyekanga apha emhlabeni, praise the Lord. Yaze yathi master kuye, oh Lord, thumela noba nguLazaro ubazondinika amanzi, praise the Lord. Because iyatshintsha ititle ngeyalapha emhlabeni itemporary, eyasekhaya Hallelujah. Hallelujah. Eyasemhlabeni itemporary. Kodwa yasezulwini permanent. Masise kule ngenyawo lolonwabo. Amen. Naba abantu. Yes. Kuko naba abasijongileyo. Amen. Kuko naba abahleli ezindlini. Yes. Umfundisi ukhetha abahle. Yeah. Umfundisi ukhetha abahle. Yes. Ushumayela. Usibalisela. Yeah. Ngentombazana Yes. ekhuleleka yakubo. Jesus. Ngentombazana. Yes. Umfundisi uthetha nge-prostitutes. Amen. Praise the Lord. Amen. The question is this: uYesu uyakwazi ukuyitshintsha i-prostitute Amen. ayenze ibe ngumntana kaThixo. Praise the Lord. That is the question. Praise the Lord. So unale ngxaki nayo njengoba usijongile apha, Yes. njengoba uhleli kuloo ndawo uhleli kuyo, Jesus. une-problem yobu-prostitute. Amen. But akuzazi oba uyi-prostitute. Uyi-prostitute ezihlele emakhaya, Amen. ezivukayo kusasa zihlala nabazali bazo Yes. balapha endlini. Amen. Kuyi-prostitute ezingaphumiyo zibheke down, Yes. zihlala elokishini phakathi kwethu. Abantu abazali. Kodwa nawe Yes. uhleli kuloo ndawo kusasanje ungazinikela kuKristu, Injalo. ungabhala kula comment section uthi nami ndiyamamkela uKristu, Ngiyela kusasanje. nami ndiyazamkelela uKristu, nami ndiyamfuna uKristu, ndifuna uba makangene apha phakathi kwam, angene ahlale, angenele ukuhlala, Asebenze. adigudule apha ngaphakathi, ngoba uyagudula, ngoba sinezilo wena wazinazo Thina lusesu xa udibene naye uyasisusa. Ithi nentombi njengoba isuka ngoba yena nto ibalulekileyo xa unoYesu Yes. uba nabo ubungqina. Ikhona into entsha uYesu ayenzayo ebomini bakhe. Nakusasa nje angakwenzela nawe kwinto entsha kudamkela. uba unonyana, Yes. oba unendodana, Yes. unayo unyana. Unonyana. Hallelujah. Xa unonyana unomoya oyingcwele. Xa unomoya oyingcwele unobomi obungunaphakade. Ungene kwamantombazana ayesisinqondi ephethe i-oli. Yes. Khawungene mfundisi. Ezinhlanu tata. Ziziyatha. Ezinhlanu. Ezinhlanu zizinqondi. Kodwa isimanga Yes. zithi zakuya abathengisi. Yes. Afika ucango luvaliwe. Nkosi yami. Ababuya mva abuyela ucango luvaliwe. Zithi ziphethe i-oli. Hambani ngoba asina
uvusa izinto ezifileyo. uYesu uvusa amakhaya ekuthiwa ngekho avuke. uYesu uvusa abantu asebenqanyiwe. Let me tell you this, ubuya mntana uthosene phara, but God unako umtshitsha. Ngoba siphethe uYesu ovusayo, siphethe uYesu aphethe i-oil engapheliyo, siphethe i-oil ekholwayo, siphethe i-oil ongasoze uyifumane naphi na, but come Yeah. to Christ Jesus. Sitothiswa kanye yile ndawo tata. Tothiswa kanye yile ndawo. Xa sifunda ithi kuthi bebehleli bonke. Abendawonye. Ithi iyenzeka into basihlale sonke phakathi komnqubo omnye. Kodwa singalindi ngofanayo. Sithi sisiza kudla esikhungo. Praise the Lord. Size singabanye sizojonga. Praise the Lord. Ngoba siyazi le nto yenzeka apha. Siyayijonga le nto yenzekayo. Praise the Lord. I-reality ivela apha ekulindeni. Uba xa ulindile uqhobile na, xa ulindile unoYesu na, wena qala hlala esitulweni unayo uYesu. Hallelujah. Apha kwesi scripture, Yes. inkathazo kukufika kumyeni. Nakumyeni siza, umyeni uyafika. Yes. Ufika abanye abantu bengekabikho ready oba bambone Yes. uYesu. Jesus. Abanye abantu bafika be-ready for inkosi yabo. Yabona ke lento i-personal. Amen. Once wamkela uKristu, this is a personal thing. Jesus Christ. Yokwamkela uKristu wakho Yes. ahlale kuwe Amen. phakathi. Yeah. The relationship Amen. phakathi kwakho noKristu Jesus. is a personal thing. Amen. Unomfundisi nalukanga Yes. luvulekile. Amen. Sithi come Yes. kuKristu. Amen. Come. Yes. Sizokuthandazela. Yes. Come. Jesus. Come to Christ. Yes. Sithini mfundisi? Sithi come. Sithini? Sithi come. Come to Christ. Come to Christ. Sithi come to Christ. In case you come to I am in a service. No, yes, welcome in a service. O come from Nana, o come from Brooklyn, o come to assist. But you say, come, yes, to Jesus. What's over? Let's remember the issue. Let's get there for now. Let's see if we never yes. In fact, who from yes? Who are the boy? He's a boy. He's a boy. Come to Jesus. Just as you are. Come. Just as you are. And then he said, Lord, make me a new person. Amen. Asingene pasike. Ndifuna undikhusele. Yes. Ndifuna uhambe nam. I need you, Jesus. Yes. I want to partner with you. Amen. Come. Yes. Jesus. We're going to pray now. Amen. We're going to pray. Yes, Lord. And I want to close your eyes Yes. when we are praying. Focus. And you focus to Jesus. Focus. And then you are praying. Now we're online. We welcoming you. We're inviting you to partake Join us. to the opportunity. Join us. Close your eyes now. Join us. Yes. Because something is about to happen. Jesus Christ. Something.
Yes. Something is a cracker Yes. in our lives. Amen. Please join us. Join us now. Join us. Join us now. See, Azuba, you've got your own problems. But you're setting a problem for set up for years. Join us. Set up for years. Join us. We are here to spend a akakho umuntu nokungabiza abantu kusasa nje. Yes. Let us pray. Father, in the name of Jesus. Jesus. Kamala
mighty name we pray. Take your wonderful seat. Pakamisan ma'am. Pakamisan ma'am. Reposition and reallocate. The word of God will reposition and allocate and direct to you. Amen. That is the word of God. Yes. Because tonight Ngoba kaloku namhlanje there will be a visitation kuzaba kutyele in your home, endlini yakho, in your house, apha makaphisa lakho, in your working place. endaweni osebenza kuyo. There is a visitation. Ukutyele God is going to see uThixo uzayijonga your house, uzayibona indlu the yakho, problems. ingxaki zendlu yakho. God is going to see. uThixo uzazibona. God is going to be with you uThixo uzaba nami because He promised us ngoba kaloku usithembisile yena inyawo lethu that our feet alisayi kuthibila. is not going to sleep. Thembisile. He promised us Uyawuthumela he will send the angels his angels concerning your life malungana nobomi bakho to allocate you. uza kukugoqa ubekwe The kuloo ndawo. angels, they will allocate iingelosi zamazulu ziza kukugoqa zikujonge zikufumane and they will get you. ziza kufumana iingelosi They will zamazulu bless you. zikusikelele They will open the doors for ngoba you. zizavula amaxamba Things is going to change. izinto zakho zizawuguquka. We are going to another dimension siya kwelinye inqanaba siya kwelinye izinga where God allocating apho uthixo yena ezasinikeza and reposition endena us. sibeke bucala. God is going to take us higher. uthixo uzasinyusa sibeke emajukujukwini. God is going to bless us. uthixo uzasisikelela. God is going to be with us. uthixo uzaba nathi. God is going to hamba nathi. uthixo is going to go with us. Uzawuhlala He's nathi. going to sit with us. Uzawulala He's going to nathi. sleep with us. Uzavuka He's nathi. going to wake up with us. That is our God. uthixo wethu lowo. They are changing positions. uthixo ujika amabala. I see members. ndibona abantu. I see those they listen. ndibona abo bandimameleyo. Those they listen. abo bamamelayo. My voice. abava izwi lam. Right now. njengambosithetha. They will be repositioned. bazawutshintsha njengambosithetha. Their position. kwindawo abahleli kuzo. Their position. kwindawo abahleli kuzo. God is going to visit us. uthixo uyasifikelela. God is going to be with us. uthixo uzaba nathi. That new job laa msebenzi umtsha is coming. uyeza kuwe. Is yours. ngowakho laa msebenzi. La interview buya kuyo. lola dliwe dlaba ubuye kulo. Wait for the call. linda la call. Expecting the call ilindele lo that call. is coming to you. iyeza kuwe. Devil without devil. sathana okanye sathana akekho. If God opened the door, uthixo xa wavulile amasango. who can close the door? wavala. Baba ngabe uvula iminyango. God has opened the doors. Who can close the door? ubani onolivale lo cala. Because our God is good God. ngoba uthixo wethu nguthixo olungileyo. Our God is faithful. owethu uthixo uthembakele. Our God, it takes time. uthixo wethu ngangathi uthatha ixesha. But when he fix things for you, xana elungisa izinto zakho. when he bless you, xa kusikelela uthixo. nobody, akho namntu omnye. nobody in hell nobuphi ezogweni you want to touch. ozawukwazi ukubamba intsikelelo Eyenziwe yakho. nguThixo.
into that God has made. Those bakhona sengoyobo Rely on God. othenge intaba. They are like a mountain Yes, of yo. Zion. Ayisukumi It doesn't move. hleli ngona phakathi. It's there forever. Banjalo abakholwa. That's how the Christians are. When umoya uza When ngaphambili the wind comes from the front, bayalala. then they just take a nap backwards. Phinde umoya ubheke And then ngaphambili. the moves move Ubheke sideways. kwelinye icala. And then they move sideways. Bayema. Then they stand. Bama kumalungelo abo. They stand in their rights. Bama kumalungelo abo. They stand in their rights. Bakhona abantu bazofumana ii-tongues ezintsha. There are people who will be deposited new tongues. Bakhona abantu bazofumana tongues. There are people who are going to receive new tongues. Not demon tongues. Not amalwimi amadimoni. Not demon tongues. Not amalwimi amadimoni. The tongues that the Lord, He will open it. Izilwimi uThixo azazivula yena ngokunokwakhe. We're not saying we make a program Asithi senze program apha. and then we say this is the anointing service. Sithi hayi le inantsika lentanjiso inkonzo yentanjiso. Uthixo uhambe nge-anointing God service. doesn't go according to anointing service. When He decide to give you the tongue, Xa egqibile uba makakunike izwi, right now, njengangoku, uyiza kunika. he's going to bless you with tongues. He's not going to wait for anointing service. Inkonzo yentambiso. Ezokonzo zethu. Those are our services. Those are man-made services. The judgment of God Isigwebo sikaThixo and the punishment. nomgwebo kaThixo I am phezu kwakho. talking about those men of God. Ndithetha kula madoda kaThixo. They must repent. Mawaguquke. They must repent. Mawaguquke. Onke amadoda aprofesaya ngema-mates. The men abayisebenzisa inyoka zoprofeto. They must repent Maguquke njengoba right now. njengangoku. The time is near. Guquka ndoda. Jesus. Uyesu He's about getting ready uyawelungisa for Thomas ukuthi ibandla lakhe. for him to come and take his. Lamadoda Those men, angcwaba abantwana those who are bearing children kwii-altar zabo. on their altars. This is the time. Ixesha lakho. Ngoba mabaguquke. You must repent. Repent Guquka before phambi kokubana too late. kube late. I'm talking to you. Thetha nawe. I'm talking to you. Thetha nawe. I'm talking to you. Thetha nawe. KwaZulu Natal. KZN. I'm talking to you. Thetha nawe. Johannesburg. Gauteng. I'm talking to you. Thetha nawe. Eastern Cape. Eastern Cape. I am talking to you. Thetha nawe. Kimberley. Kimberley. I am talking to you. All the pastors Bonke abefundisi abamdaka. who are dirtied. Come Yizani before kube late. ixesha lingekasongani. Because liyazi ixesha. Because the time is now. Liyazi ixesha. The time is now. Liyazi ixesha. The time is now. Sithetha nobaba. We're talking to the fathers. Obaba. We're talking about no papa. Sithetha nobaba namhlanje. Speaking to the papas today. All the papas. Bonke tata upapa. All the men of God ezibizwa ngopapa. Bonke amadoda kaThixo abizwa ngoopapa. Repent. Guqukani madoda. There's no galahi. Aha. Ahi. Aha. Matia. Aha. Silwimi. That's the pit of hell. Sizoko eso. Come. Repent. Guquka madoda. Repent. Guquka. This is the time. Ixesha lakho. This is the time Ixesha to lobuguquka. repent. Guquka. There's no time of witchcraft. Akho ixesha lobugqwirha. There's no time Alikho ixesha. because Jesus Ngoba uYesu is getting ready. ubuya elizumselele. He's getting ready. Uyalungisa ngoku. Izothatha ibandla lakhe. He's coming to take his ministry. Izothatha ibandla lakhe. He's coming to take his churches. Kuyahanjwa. We're living. Usakhonza oBhahani. Once you are still worshiping idols, Sakushiya thina. we're going to leave you. Usakhonza umpostile. Once you're busy preaching the worshiping the apostle, Sakushiya we're thina. going to leave you. Siyamuva. We are moving. Nabantu abamuvayo. People abahambayo. Ngoba sikhonza imntu. For because we are not worshiping men, Sikhonza uYesu. we worship Jesus Christ. waseNazaretha. Jesus Christ of Nazareth. Uyabona apha? You see here,
akho sithunzi sikaBhahali. There's no Bahalis or shadow here. Andinane-poster here. I don't even have a poster here. Akho buso bam There's apha. no face of mine here. Sukinga ndinazo. Don't think I don't have. I have the banners. Sinazi banner. But azikho apha. They are not here. Because I don't want to ujonge. Because Mna you want kweza to look banners. at me and those banners. Sithi jonga kuyesu. We're saying, look unto Jesus. Andina-sticker here. There's no stickers here. Othi ibeke ku-doorpost. That you say must back up a penguin. Beka umyeni wakho. Put your husband on the doorpost. Beka utata. Put your father on your doorpost. Don't put the pastor. Subeka umfundisi Ade beseqhamuka kwibhedi yakho. until it's next to your bed. Xa uvuka kusasa. When you wake up, you look at this face. Nanku umfundisi. Hear this ugly pastor of yours. Uba. Asiyanga Benini thina. We did not go to Benin. So thatha intambiso. Go and take anointing. Asiyanga We Nigerian. didn't go to Nigeria. So thatha intambiso. Go and take anointing. Asiyanga Ghana. We did not go to Ghana So thatha intambiso. for anointing. Sifumene intambiso. We got the anointing. A clean one. Clean engahlambulukileyo intambiso. You can check it. Ijonge. Ask your mummy. Buza phaa kulaa nyonga yakho. Indijonge uba ndingubani na. So that you can look at us. Who are we? Sigale. Look at us. Igolide nesilivere. Gold and silver. We don't have. Asinayo. Kodwa. But Esinako. what we have Igama. is the name of Jesus Igama Christ. likaYesu. It's the name of Jesus Christ. Igama elinikiweyo. The name that has been given Phezu komhlaba. unto the earth, Phantsi kwelanga. under the sun. Akho gama limbi. There's no other name Ngaphandle kwegama likaKristu. except for the name of Jesus Christ. Siphethe lo gama. We've got that name. We're carrying that name. Ulele. Whilst you are asleep, Phethe igama. hold on to the name of Jesus. Once uvuke. When you wake up, Phethe igama. hold on to the name of Jesus Christ. Problem ngoku Ingxaki ngoku, uyakhwaza. you shouting Xa uthandaza. when you pray. Gone are those days. Ziphelile ezo ntsuku Zoba umane uguqa ngamadolo. that you always put your Yes, amadolo mawagobe. Yes, the knees must bow. But Kodwa, silwa nemimoya. we're fighting with the spirits and principalities. You have to pray with heart. Funeka uthandaze enhliziyweni Ukwenzela uSathane angayiva. so that the devil cannot hear Let uthandaza. what you are praying for. Because xa ivile Because when he hears your prayers, ubaleka ngaphambili. he runs ahead Ayoyenza yonke laa and nto go phakathi. do his things. Bona kuvalekile. And then you see your things are just closing. Owethu Yesu Our Jesus, uyasiphakamisa. he lifts us up. Linda, Wait uThixo aphakamisa. until Jesus uplift you. No shortcuts. Akho ndlela imfutshane. Linda uThixo aphakamisa. Wait for Jesus Christ. Don't go and do whatever you want to do. Suhamba usenza izinto noba yintoni. Anthethe yabona You see here, the way owabetha ngayo amasiko. the way in which you are against cultures. I wish ubethe imameyithizi. Ndinomnqweno oba ubethe ezaa nyoka zakho Ubethe nezinye inyoka zabanye abantu. and hit other people's snakes. Ndake ndabizwa I was once invited ngabantu abaneemameyitsi. by the guys who's got mermaids. Sa-invite lunch. They invited me for lunch. I was so excited. Nambe ndinovuyo ndinogcobo Ngala madoda by this man. abize mna. Those ones who called me. Because la madoda Ngoba this man, aclaima ukuthi zii-fathers of the city. they are telling themselves, giving themselves self-acclaimed positions that they are fathers of the city. Ubani ongafuna ungena Who kwasaslate. doesn't want to go into that group Oba nawe ube khona phakathi and kwabo. also part of them? Ndalala, And then I slept. ndavuka, And then I woke up. ndabona inyoka And then I saw a snake etafuleni. on those tables. Ilenqe ezi plate He's sizawutyala kuzo. licking on those plates. That are those plates that we're going to use. Ndathi andisi, And then I said, I'm not going. andisi, ndazixelela. And then I told myself, I'm not going there. Ndiyaconfessa now Now I'm going there for my own. ngoba ndixokile.
ngoba kaloku ndibaxoksele bona. I lied to them ndathi kubo and said to them, kukho umrhamendo wam ongaphilanga there's a congregant of mine who's sick. ndiya kuye. I'm going to visit my congregant. Akho nomrhamendo There ongaphilanga, was no sick congregant. wonke umntu uphilile. Everyone was alive Kodwa ndathi hayi kukho umrhamendo and I just lied to them and said there's a ngoba andifuni ukuya edinareni. because I could not go to that dinner there. Ndabafowunela 10 to 7 And then I called them 10 to 7. ndathi unfortunately That ngelishwa usuka kwam esibhedlele when I leave from the I hospital. will rush to your lunch. Ndizawuleqa ndizapho kuloo dinner. Kodwa imani qhuba But go on. ningalindeli Don't mna. wait for me, my brother. Yes, I'm coming. balinda kwasa They waited until the next day. zange ndihamba. I never went there. Andiyazi uba binguwe I don't know if it was you. uzawuthi ndibonwe yintoni. When I say, how can I see myself being blessed? Because not every door is a good door. Don't walk amacango avulekileyo ngamacango akwabhadlileyo. Kukho, there's someone here Kukho umntu apha. njengoba sithetha As we speak, ebevuka kusasa you'd wake up in the morning, wahlamba then he washed, wanxiba then he wear, wabheka emsebenzini. and then went to work. Xa efika When he emsebenzini arrived at work, inyawo laqina, then the feet just become stiff, icala laqina, and then the whole side becomes stiff. kathi goduka And then they said, go home. ngoba emsebenzini For because at work, abanexesha they lakho, don't have time for you. banexesha They have leproduction. time for incidents. Wagoduka, Then they left. kagoduka On the way home, wathi mandize ecaweni, then he said, let me go to church. waqina And then was thinking, uridirectiwe then that person was then upon his feet. oba makaze kodweni. He said, come to the church. If you are here, Uba ulapha ngoku, phakamisa isandla lift your hand. uthi ndim lowo. Say, that is me. Ungasiphakamisi kancinci, Don't be shy here. phakamisa isandla sakho Lift your hand. uthi bendibheke emsebenzini. Your ministry is here. Stop. Sorry. Just ask her quickly. And then bring him something. Just ask her quickly. Kwenza ngento. Okay. Susan. Everybody now live. Do you want to be healed by Jesus? Please send us a guy. Do you want to be healed? Uyafuna ukuphila. Uthi umfundisi ufuna igolide nesilver. Sinayo. Kodwa nisinayo? Okay. Yeah, ngahlala phansi. Nabo ndi-invite-iwe. And they were being invited. Kathiwa sina 25 years. And then someone said they are now celebrating their quarter anniversary. Wathi kum xa uzile apha They said, when you come here, funeka uhlale etafuleni. you must sit at the table. Yeke le nto ungahlali ezitafuleni. Leave that thing of yours of not sitting at the table. Ngathi andizi. And I said, I'm not coming. Ndatsho kuye kuma. I told you directly Andizi. that I'm not coming. Loo nto kumandi xa uzazi unoKrestu. Uthetha nantoni na It's nice to be filled with Jesus. You can say it anyhow. My sister, That way too. what's your name? That camarada mtasaka. Huh? Rospelo. Pakisaneni yako. Ndike. Praise the Lord. Rospelo. Yes. Malaika. Malaika Rospelo. Take a prayer. Yes. Oh, in the name of Jesus. Amen, Rospelo. Camarada, yes. Camarada, yes.
Yes. Sundays come to church. Don't see. No more. How about the rest? Come to the Lord. Hallelujah. Listen. A song. A song. Yes. Thixo uyabakhulula abantu bakhe. There's someone there. Kukho umuntu apha. Kukho into engathi liqhakuva There's something that looks like a pimple elapha kuwe that's in you apha emazantsi. at your bottom body. Kukho liqhakuva. There's that funny pimple, small. Liqhakuva elincinci nje. Apha entloko li-red. It's a reddish on the head. Something that is been deposited. Kukho into efakiweyo kuwe. Just rub with the olive oil when you get home. Xa ufika endlini sebenzisa nje olive oil ithambise phezu kwalaa ntloko ibomvu. Kuyakuqhakuva. Amandla kawakho nobungcwalisa bobakho amandla